Dej na. Tso kiag hnab xwb. Tso kiag neb lub hnab ev ev ko ev. Tab tom tu nrais yuav mus tsev lawm. No ib ntsis neb mus tsev neb mam li rov qab saib. Muaj ntau cov ntawm ko ne, tej pawg lug ko ne. Hnav kiag tej ko xwb les tseem nrhiav tej twg hnav ne. Nej cov mus tsev ua ntej lawm nej mus puas tau txog tsev na? Hnub no ces ob tug yuav mus tsev thiab na. Lawm tsev ces ob tug yuav mus, ob tug tsis nyob ob tug yuav mus no na. Xyoo no ces ntshe yuav mus tawm lwm xyoo mam li tau rov qab tuaj dua, zaum no ces tsis muaj leej twg muaj kas fes de lawm ces ntshe yuav mus tawm lwm xyoo na. Lub zoo cas lawm? Zoo ntsuab ntsuab. Rov qab laub los, laub los, laub los rov ntim dua. Laub kiag tsis laj laj tshawb. Cov hnab ces tib tau pawg lug no na, yuav tau ev hnab thiab yuav tau mus tsev lawm. Tau pom hlo tias pom hlo lub tsho. Tau hlo lub tsho ces ntshe yuav mus tsev lawm, zoo siab hlo ces yuav mus tsev. Hnub no ces nyob kov maiv li no xwb na, kov maiv li no. Zaum no tu tau nra ces ev hnab mus tsev lawm. Mus mas mus tej hnub neb tuaj na. Mus kuv mus nyob xwb a. Neb mus txog tsev tsis dab tsi nyob thiab mas. Nyob teb mus tej hnub tej los no ces neb rov los. Lawv de de kas fes ces lawv rov mus tsev tas ces zaum no ob tug rov mus tsev no lauj, ob tug tsis muaj siab nyob ob tug mus tsev no. Tav kiag tom qab ko no, koj puas tau txaus caij a? No ces ob tug tau sawv kev rov qab mus tsev ne. Peb mus tas ces ob tug mus no lauj, ces hais tias nej mus txog tsev ua ntej los yog ob tug mus txog ua ntej no ces hais sawv daws nyob zoo na. Mus nej los. Ob tug mus na, hnub no ces ob tug mus tsev lawm. Ob tug ntsaig nra tas ces ob tug mus tsev lawm ces tshuav ob lub hnab no ob tug tsis nco qab nqa hnab sub. No ces ob tug mus tsev lawm es tshuav tej khoom no ces ntshe nws yog nws lwm tus li lawm na. Es nej cov mus ua ntej lawm nej rov mus rau qhov yav qaum teb lawm, nej mus txog lawm los tsis tau rau yav qab teb no ces tshuav peb cov hnab tseem nyob pawg lug li no lawv twb tsis tau mus ne. Es muaj ob tug ces nws twb lawm puas tab thiab ne, puas tas kuv twb ua ib qho qhia rau peb hais tias ob tug twb mus lawm no tab. Tshuav ob tug tsis tau mus thiab ob tug tseem tshuav ob lub hnab nyob rau ntawm no. Ces thaum twg nws yuav mus no ces kuv mam li ho ua ib qho hauj lwm rau peb saib. ua ib qho video rau peb tau saib na.